kuidas siis pettuskeem ära tunda ? esiteks , su sõber sai sealt väljamakse . kas see tähendab , et tegemist on legaalse asjaga ? olen päris palju selliseid kommentaare saanud , et kuidas see saab pettuskeem olla , mu sõber sai sealt ju raha või et mina sain sealt raha , mis iganes . ühesõnaga sellised sarnases stiilis kommentaarid igasuguse erinevate sõnastusega , kes iganes sealt raha sai ja kes ei saanud ja kellel kontol ilmus midagi ja nii edasi . See kahjuks ei tähenda mitte midagi , sest et nii Bonzi kui ka püramiidskeemi puhul mõlemal juhul on võimalik saada väljamakseid ja mõlemal juhul väljamakseid ka tehakse . et selle juures , et see väljamaksete puhul ei tähenda , et tegemist ei ole petuskeemiga , sest et esiteks , nii nagu me vaatasime , Bonzi puhul on esiteks garanteeritud väljamaksed alguses . Sest ilma selleta nad ei saaks seda promo teha ja nad ei saaks kasvada . See ongi asja point . ja püramiidskeemi puhul on alati väljamaksed põhimõtteliselt olemas , kui sa uusi inimesi leiad . noh , nad võivad muidugi lõpus ka ära lõpetada ja asja kinni panna , aga alguses on alati väljamaksed , sest et skeemi autor teenib alati raha , kui uus inimene liitub . miks ta peaks mitte väljamaksed tegema ? ikka tahab , et rohkem inimesi kohale tuuakse ja välja makstakse . et see on väga-väga rumal argument . Teine asi , et see on eksisteerinud mitu aastat ja seega ju kontrollitud värk , mis on noh , jällegi väga palju erinevates sõnastuses on seda toodud , et kes iganes asutused ja värgid seda kontrollivad , aga jällegi mitte keegi ei kontrolli neid . mitte keegi ei käi neil koha peal ja vaata dokumente läbi ja ei nõua neilt mingeid hullu , ma ei tea , mis aruandeid ja värke . ja minu arust kõige elavam näide on seesama Bernie Madoff  kes , mis ma näitasin , sisuliselt peaaegu 30 aastat võib-olla tegutses , eks . et väga reguleeritud ala peal ka , ehk siis ta pakkus investeerimisteenust põhimõtteliselt . ja SEC ehk siis see Ameerika regulatiivne organ käis teda ka mitu korda kontrollimas reaalselt , ehk siis oli pettuse kahtlus ja siis kontrolliti mingeid asju  kui ma ei eksi , siis 5 korral lausa , enne kui lõpuks aru saadi , et midagi on mäda . ehk siis täpselt jällegi , see ei ole mingi argument , saab ka eksisteerida mitukümmend aastat ja olla endiselt petuskeem . et see kahjuks või õnneks ei ole mingi näitaja . ja kiiresti , mis on erinevus siis püramiidi ja Bonzi vahel ? Selles mõttes mina vähemalt üritan neid niimoodi eristada . Nad tunduvad väga-väga sarnased , mõlemad on täpselt samasuguse kujuga ja mõlemal juhul eelmistele justkui makstakse järgmise rahaga . et siis pisikesed erinevused on sees . ehk siis näiteks püramiidskeemi puhul sina teenid raha ainult siis , kui sina kellegi kutsud . ja Bonzi puhul sina teenid raha ükskõik , kas sa kutsud kellegi või mitte  ehk siis sulle lubati , et see investeering , mis sa teed , teenib tootlust ja kas siis see firma ise kutsub need inimesed või keegi teine kutsub need inimesed liituma , sina saad siis oma seda tootluse kätte , kui jopab . püramiidskeem kukub siis kokku ühel hetkel , kui inimesed saavad otsa , sest et reeglina nad maksavad sulle ainult mingi protsendi sellest rahast , mida järgmine inimene sisse paneb , ehk tegelikult püramiidskeem ise teenib raha iga liituja pealt  või noh , teoreetiliselt peaks teenima , kui nad seda lihtsalt leiaks üle . aga Bonzi saab otsa sellepärast , et raha ei ole . isegi kui inimesi juurde tuleb , võib tulla kogu aeg juurde . oletame , et iga kuu liitub 100 uut inimest , siis Bonzi kukub üsna kiiresti kokku , sest et kui 100 uut inimest liitub , siis järelikult järgmine kuu peaks liituma kõvasti rohkem , sest sa pead maksma nüüd 200 inimesele . ja siis ülejärgmine kuu pead maksma 300 inimesele , siis pead maksma 400 inimesele ja nii edasi . ehk siis kasv peab järjest kiiremini kasvama . et püramiidskeemi puhul nagu seda muret ei ole . et need minu arust on need kõige olulisemad erinevused siis püramiidskeemi ja Bonzi puhul . et siis tasub natukene , võib mõelda neist asjadest , aga nagu ma ütlesin , reeglina on Bonzid ja püramiidid omavahel segamini . et siis on võib-olla hea , kui sa oskad nagu eristada neid ja oskad öelda , et see on Bonzi ja see on püramiid . Et ei aja neid asju segamini , aga samas väga suurt vahet ei ole , mõlemad on illegaalsed ja mõlemad on petuskeemid .
Nii. Ja siis räägime sellest, et kus need petuskeemid ennast peidavad. Ja nagu mainisin, reeglina võrkturunduses. Ja nagu näha, et tänapäeval on võrkturundus, et varasemalt võisid ka mujal olla. Aga nagu näha, siis see võrkturundusskeem näeb üsna sarnane välja püramiidskeemiga. Nüüd üks suurim erinevus, mis siin tekib, on see, et noh, esiteks see ei ole erinevus, ma kohe vaatan, kas tuleb erinevus tuleb siit välja. Ja erinevus tuleb välja. Eks siis esiteks samamoodi nagu püramiidskeemis sa reeglina pead maksma mingit tasu, et asjaga liituda. See ei ole alati nii, aga peaaegu alati on. Teine asi on see, et vahendustasu saad uute klientide ostude pealt. Ehk siis nagu enne vaatasime püramiidskeemide puhul mingit lisaväärtust ei looda, siis võrkturundusskeemide puhul on sageli mingi toode või teenus. Mis? No sinna me jõuame. Aga kolmas asi on see, et saad ka nende uute klientide või uute nii-öelda klient on vist vale sõna, aga uute võrkturundusskeemiga liitujate pealt saad sina mingit tasu. Ja mõnikord on ka see Ponzi element juures, ehk siis lubatakse sulle sinu raha pealt mingit tootlust. Et seda me siin juba mainiti siin ühte kõvakette rendi varianti, mis seda mudelit rakendab. Nüüd on siin paar aga. Kui liitudes peamine tulu võrkturundusskeemist tuleb uute inimeste liitumistasu pealt, siis on tegemist põhimõtteliselt püramiidskeemiga. Ja püramiidskeemi puhul, mida tehakse tänapäeval ja miks see võrkturundusskeem siin üldse on sellepärast, et kui sa paned toote juurde, siis on palju raskem aru saada, kas tegemist on püramiidskeemiga või mitte, sest nad ütlevad, et kuule, meil on toode, me ei ole püramiidskeem. Aga väga tihti on see toode nii mõtetud, et mitte keegi ei taha seda. Ehk siis ta pannakse mingisse paketi sisse, siis on kuidagi vormistatud niimoodi, et sa mitte ei osta paketi, vaid sa ostad seda toodet ja need asjad. Et selles mõttes see toode ei pruugi olla alati reaalne toode. Et väga tihti kasutati varasemalt seda, et võeti mingi mõtetu toode sinna, pandi sellele mingi ulmeline hind külge ja siis hakati seda müüma ja siis ja toode oli siin, see oli väga lihtsalt aru saada, et toode on sinna pandud selleks, et ei oleks püramiidskeem. Et selles mõttes, kui toode on mõttu ja ebamõistlikult kallis, ehk keegi müüb 20 euroseid makarone, siis see ei ole toode. See on püramiidskeem, mille külge on toode topitud. Ja tänapäeval on veel eriti lihtne ja tänapäeval ei pea isegi toodet olema, sest et sa võid öelda, et sul on toode. Et sul on kryptovaluuta, sul on kõvakette rent või mida iganes, saad igasugu huvitavaid virtuaalseid asju just kui sinna panna, mida mitte keegi kontrollida ei saa otseselt, kas see üldse eksisteerib või mitte, ja öelda, et sul on seal mingi uhke asi. Ehk siis nagu ma oleme rääkinud paris kohas, et varsti on tulemas selline asi nagu Taavikoin, et pange rahakotid valmis ja olge valmis seda soetama. Siis ma täna leidsin huvitava kutse sain, siis ma mõtlesin, et paneks see juurde. Ma tegelikult ei tea, kas see on nüüd konkreetne võrkturunduskeem või mitte, aga see kiri näeb väga hästi välja selline, nagu need kutsed tavast on. Et kui sa oled saanud, siis see on isegi selline üsna hea kiri selles mõttes, on palju lavasemaid, aga see on selline hea näide, et ühesõnaga mingil määral just kui tehakse selline teksija, et on midagi, meil on mingi ühine teema, et me mõlemad huvitavad investeeringud asjad, meil on mingi huvitav selline mingi ühine valdkond, millest me huvitatud oleme, et võiks kokku saada ja arutada ja nii edasi, aga et millest me nagu arutame, mis see täpselt seal on, seda kunagi ei mainita, et reeglina need võrkturunduse kutsed on kõik sellised, siis ma tahtsin selle lihtsalt siia sisse panna, et sõike üks huvitav näide. Ma ei tea, mis see päriselt seal on, aga ma eeldan, et ma tean.
Nüüd üks asi, millega ei maksaks seda võrdturundust segamini ajada, on kaasturundus, ehk siis affiliate marketing või siis referral programmid, ehk siis see on sisuliselt see, et sa aitad müüa mingit toodet, ehk sa saadad inimesi kuskile Amazoni näiteks sinu linki kaudu ostavad mingit toodet ja sina saad sellest mingit tasu. Et see on täiesti erinev asi ja neid kahte asja ei maksaks segi ajada, sest et affiliate marketingis praktiselt mitte kunagi ei ole sinul vaja maksta raha, et sa saaksid kellegi toodet müüa, vaid sulle makstakse sellest raha, et sa aitad need tooted müüa. Ja sa ei saa reeglina raha teiste müüjate toomisest. Et väga-väga suured erinevus on siin sees. Aga see selleks. Nii, nüüd on see kõige olulisem slide selle esitluse jooksul. Kui siit mitte midagi muud sa siit esitlusest ei kuulnud, siis võta see kaasa. Võta ainult see slide kaasa, jäta see meelde, tee screenshot, printi välja, tee siis kui kõik tekstid on siin saanud, kõik tekstid on siin kirjas, kõik punktid. Ma panen siis kõik punktid välja, siis on lihtsam. Või ei pane ka, kannata ära, et muidu sa saad segades. Aga jah, kui see kõik punktid on väljas, nägid, kui palju need punkt on, et peale seda tee screenshot ja jäta see meelde. See on siis see tööriist, millega me hakkame pärast neid petuskeeme vaatama. Esimene asi on see, et otsusta praegu ära, et sa ei otsusta kunagi koha peal. Ehk siis, kui sa lähed, keegi kutsub sind sellisele kohtumisele, nagu näitsin, satud sinna, avastad, et oih, sõber ei ole üksi või võõras inimene ei ole üksi, tal on ka mingi teine inimene seal ja nad hakkavad sulle niimoodi ääri-veeri mingist investeerimisest ja skeemist rääkima, siis otsusta kohe ära, et sa ei tee koha peal otsust. Vahet pole, mis nad ütlevad, vahet pole, kas see on maailma parim skeem või mitte, vahet pole, kas homme maailm hävineb, kui sa täna otsust ei tee, sa ära otsusta seal. Otsusta see ära ja kui sa seda teed, siis on järgmised samud juba palju lihtsamad. Nii, järgmine samm. Kui sa oled esitluses käinud, siis sul on seda lihtsam teha. Tõenäoliselt nad rääkisid sulle, millist ulmelist tootlust sa saama hakkad. Reeglina on see seal 100%, 100% pluss. Mõnikord võibolla, kui on Ponzi sinule kohale tulnud, siis pakub sulle 2500%. Aga nii suuri tootluse reeglina ei pakuta. Ja tootluse võiks siis panna sellisele aasta kujule. Ehk siis mõnikord räägitakse 5% nädalas, siis võiksid arutada välja, et mis see aastast teeb. Võid ka nende inimeste käest küsida, et mis see aastast teeb. Et siis saad teada, kas nad üldse saavad aru, mis nad räägivad sulle või ei saa. Et kirjuta siis üles ja pärast kodus võid arvutada ja vaadata. Teine küsimus. Kui sa nüüd seda tootlust tead, siis mõtled, millise hinnaga saaks see ettevõte näiteks laenu võtta või kuskilt mõelda raha kaasata. Ja neid kohti on päris palju, kus täna raha saab kaasata. Et sõnaga, mõtle, kui kallis sealt raha oleks saada. Kui sa ei tea, siis uuri näiteks rahafoorumi kommuunist, saada kuskile panka pakkumine, vaata mingid ühisrahastuse näiteid, panga neid näidisintresse ja nii edasi. Ja saad midagi teada. Eks kui reeglina räägivad, et see on üli-üli kõva firma, üli-üli kiire kasv ja maailma populaarsem ettevõte ja miljardite turuväärtustega ja nii edasi, et need sellised ettevõtted saavad väga-väga odavalt laenu reeglina. Et siis mõtle see läbi. Ja siis võrdle, et kas esimeses punktis pakutud toodlus, ehk kas sellise ettevõtte seisukohast tundub loogiline maksta sulle näiteks 200% toodlust või võtta see sama raha näiteks laenuna 10% intressiga. Selline hästi lihtne. Kui tundub esimene loogilisem, siis palun väga, ilmselt leidsid ägeda koha. Kui tegelikult 10% laen oleks nagu parem idee, siis see on juba esimene märk. Noh, see ilmselt ei ole enam esimene märk, aga see on üks oluline märk, mis võiks öelda, et äkki tasub eemale hoida. Ja kui sa nüüd tahad ikkagi rohkem mõelda või siis tundubki, et see tootlus, mis sulle pakutakse, tundub mõistlik sellise olukorra juures, sest nad laenu võibolla sellise intressiga ei saaks, siis võiks hakata läbi mõtlema, et kuidas see tootlus teenitakse, mida nad sulle maksta tahavad. Et see on juba natuke keerulisem. Selleks peab natukene aru saama, mis toimub. Ehk siis siin tasub nagu väike puhver ka sisse panna, sest et kui nemad teevad äri, siis see tähendab seda, et
selleks, et sinule näiteks 200% tootlust maksta, peaksid nemad vähemalt mingi 200, ma ei tea, 250% tootlust teenima, et enda kulud ära katta. Eks see, neil peaks mingi vahe seal sees olema. Muidu ei ole mõtet. Sulle ei ole mõtet raha maksta, kui nemad selle pealt raha ei teeni. Ehk siis võiks nagu arvestada niimoodi. Ja siin on siis olulised punktid. Esiteks, kas sa said ärimudeli toimist aru? Kuidas nad seda raha teenivad? Kas sa said aru, kuidas see asi töötab? Nagu reaalselt said aru, mitte ainult müügiesitlusi on tege, vaid küsi endalt erinevad küsimusi ja siis vaata, kas said. Kas numbrid klapivad? Ehk kas sellise ärimudeli juures on võimalik sellist tootust teenida? Ja näide jällegi, et kui konkurentid pakuvad sama teenust sadu kordi odavamalt, siis midagi on ilmselt asja juures mäda, et see ei tööta. Ja viimane punkt, mis hästi oluline, kui ei mõista, ära näpi. Eks nüüd on see koht, kus tee siit screenshot või kirjutis üles. Tegelikult ei ole vaja, ma panen pärast selle tagasi. Aga ühesõnaga, kui neid nelja küsimust rakendada, mida me hakkamegi pärast tegema, püüame siis nende nelja küsimusega neid skeeme analüüsida, mis meil ette antid, mis mille poolt te hääletasite ja siis vaatame, kuidas õnnestub. Kui sa ei saa aru või kui ei ole mõistlik see tootlus, mis sulle pakutakse, siis järelikult on midagi mäda ja kui on midagi mäda, siis ära näpi. Ja see on västi lihtne. Siin võiks tegelikult panna veel umbes 150 000 punkti, mida kõike võiks vaadata ja jälgida ja nii edasi, aga ei ole mõtet liiga segaseks asja ajada. Kui numbrid ei klapi, siis asja ei klapi. Ei vahet pole, mis ilus müügi jut on. Et väga tihti juhtub nii, et need müügiinimesed ei ole väga loogilise mõtlemisega või väga loogilise selgitusega. Et siis tulebki nii välja, et numbrid ei klapi, aga siis nad hakkavad rääkima, et aga vahet pole need numbrid, et vaatame, et siin on ilusad müügijutud ja muud asjad. Et ära lase ennast sellest häirida. Nii, ja siis hästi natukene mõtlesin siia juurde veel seda, et paar punkti, mida võiks niisama mõelda. Esiteks, keda sa kuulad? Ehk siis, milline on selle inimese track record investeerimises? Ehk siis, kas see inimene oskab investeerida? Kas ta on teinud häid investeeringuid? Või on ta näiteks hoopis sari võrkturundaja, kes ühes skeemis teise hüppab ja iga skeemiga miljardäriks saab, aga siiani pole veel õnnestunud. Et selles mõttes tasub nagu mõelda. Ei maksa näiteks lamba karjuse käest küsida, kuidas hästi kuulda investeerida. Või ei maksa, ma ei tea, autoluksepa käest uurida, kuidas hästi tervise sporti teha. Et iga inimene oma nende liistude juures ikka, et hea sõber ei tähenda, et ta on hea investor. Ei maksa seda ära unustada. Et selles mõttes tasub taustu uurida. Väga paljud need samad nende huvitavate skeemide promoajad on sellised inimesed, kes ütleme nii, on väga, väga palju sellised skeeme promonud. Ja siis tekib nagu küsimus, et miks ei ole nad siis juba kuskil palmial elu lõpuni miljardärid, sest kui iga aasta seda 250% tootust teenida, siis tegelikult ei ole üldse palju vaja, et see rahamäed kohale tuleks ja pangakonto hakkaks üle ujutama. Et selles mõttes tasub mõelda, kes sulle seda asja räägib. Samuti tasub mõelda sellepärast ka, et või lisaks, et mis on tema motiiv. Ehk siis nagu me vaatasime siis võrkturunduse puhul ja kõigi nende skeemide puhul, tegelikult see inimene, kes sulle seda asja tutvustab, teenib päris korralike summasid. Ehk siis tema eesmärk on saada sind liituma, sest et tema teenib raha selle pealt. Ja tasub ka seda ei maksa ära unustada. Et võiks ka selle meeles hoida ja unustada ära, et on nagu hea sõber sul. Et kui sa tahad head sõpra toetada, siis sa võid talle ka lihtsalt niisama mingi 50 pihku suruda ja öelda, et palju on või edu sulle ja ära minna, et sa ei pea selle skeemiga liituma. Ja siis teine oluline punkt, mida tasub mõelda, et mida uhkemad lubadused on, seda tugevamad peavad olema ka tõendid. Eks kui sulle lubatakse 500% tootlust, siis sa pead ikka väga, väga kindel olema, et see asi nagu reaalselt töötab.
kui öeldakse, et 5% tootlust saab, siis noh, see on nagu panga hoius, no, vahet ei ole. Et noh, siis on võid nagu väiksem, et seda asja võtta. Et olulised punktid.